Ma bi xêr de, şarê ma, ma bi xêr. Reyna zî selam û kilam, reyna zî merheba. Rinda ki ma est, ni zonê ma o şîrin est û miletê ma esta. Ma yew mileta zaf pak a, yew mileta zaf xas a. Zon ma zaf şîrin û zaf rind, zaf iz weş o. Bicuyên bi zonê xwu, bicuyên bi miletê xwu, bicuyên bi tarîx xwu. Wiher vejên zonê xwu. Him zonê xwu zazakî qise bikên, him biwanên, him binusên. Him kilaman vajên, him şîran biwanên. Şarê ma, şaro xas. Ewro zî, eyrî zî mi hes kerd ez şimar program partîyê ma, program Deza Par ra şimar madde 11 û madde 12 biwonir. Yon zî ma vaj madde 11 û madde 12 biwonir. Çi zono weş û xas û şîrin û maldar yo zon. Kıymetli takipçilerim, saygıdeğer Zaza halkı ve diğer halklar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün de size partimiz, Demokrasi Zamanı Partisi, parti programından 11. ve 12. maddeyi okumak istiyorum. Saygıyla sizi selamlıyorum, arz ediyorum. Madde 11. Parti ekonomik model olarak sosyal liberalizmini savunur. Sosyal liberalizm, bireysel özgürlük ve sosyal adalet arasında denge kurmayı amaçlayan politik bir ideolojidir. Partimiz, piyasa ekonomisi, sivil ve siyasi hak ile özgürlüklerin gelişmesini savunur. Ancak bunlara ek olarak hükümetin meşru rolünün yoksulluk, sağlık ve eğitim gibi ekonomik ve sosyal konular olduğunu savunur. Partimiz, sosyal liberalizmde toplumun iyiliğini bireyin özgürlüğü ile uyumlu görür. Sosyal liberal düşüncede partiler merkez olarak kabul edilir. Biz bir merkez partiyiz. Tekrar ediyorum. Biz bir merkez partiyiz. Madde 12. Partimiz piyasa ekonomisini savunur, fakat üretim araçlarının sadece özel sektörün elinde değil, devletin de elinde olması gerektiğini savunur. Liberal politika anlayışıyla özel sektörü destekler ve sosyal politika anlayışı ile devletin gerekli alanlarda üretimde yer alması gerektiğini savunur. Devlet hem piyasayı denetler hem de özel sektörün ulaşmadığı, yatırım yapmadığı yerlerde yatırım yapar. Saygıyla arz ediyorum.